Bem-vindo a mais um episódio de Forum Podcast, um podcast feito pa bo, pa trazer pessoas ku diferente passado, pa nu quebra barreiras e mostra se sucesso de onde que es vem e onde que es ta gosi. E hoje N tene um prazer de trazer uma pessoa pa modi não só e ta inspira a mim, mas a txeu pessoas pa modi, apesar de fazer coisas pa se cabeça, também gosta de fazer coisas pa inspira outras pessoas a ser aquilo que es quer ser. N ten prazer de convida Jó. Muito obrigada por estar ali conosco hoje. Thank you. Fala um bocadinho de bo, de boa pessoa, de modo que bu começa, like desde txada ti ku txiga na América. Ok, pa kes ki konxen, uns konxen pa Josie, outros konxen pa Josiane, outros konxen pa Jô di Cabelo, outros konxen pa Jô. Nton, desdi txada, na txada N ten un background ki kantu N baba txada, nha avó ta bendeba grogu, nha no, nha bisavó ta bendeba grogu, nha avó ta bendeba na tabuleru. Nton, business é un kuza ki N atxa-l dentu kaza pratikamenti. Nton, sempri N ta odjaba es ta faze, dipôs N kumesa bende grogu tanbe, N kumesa fika, óki N sta formadu, N meste nha 10 skuru, N ten ki djuda-s bende. Nton, N kumesa djuda-s bende grogu, dipôs, di vez en kuantu, óki ki ten kes festa ki nu ta kre bai, N ta djuda nha avó bende na tabuleru, asi Bu pa ta N ganha pode kel fika trokinhu? kel trokinhu pa N guarda pa N sai, pa N bai undi ki N sa ta meste bai. Dipôs, N bai, si ki N kumesa bai na nha perkursu, es ben pô-m, nha petison ben prova pa N ben Merka, undi ki N ben atxa nha mai. N bai Brockton High, primeru trabadju ki N atxa na Merka foi na KFC. Kel primeru dia ki N ba trai, N fla nha mai, mi kel trabadju li é ka pa mi. É ka pa mi. Acho ki txeu di nos dja pasa pa kela propi. Nha mai fla si, Abo é bazofa? Nton ka traba. E N não fla, mi ka kel é, skodje. kel é ka pa mi. Dipôs N ba fazeba kel home health aide. Kumesa trabadja ku algen grandi, N fla nha mai, kel é ka pa mi. Nha mai fla si, da spirienti kuzê ku kre faze, poi dentu kaza bu ka sa ben fika. N bai, senpri N leba nha skola txeu a sériu. Dipôs N sign up pa mesa soia, pa N ba koléjiu. Nha sonhu era ser social worker. Nton, N kumesa na trabadja, trabadja. KFC ka san sabi, gentis bedju ka san sabi, nada ka sa ta fetu. Ti ki un belu dia N ben odja ma jeralmenti N staba sertu ku nha disizon. So, kantu ki bu staba na Kabu Verdi, bu tevi algun anbison ku kabelu? Pamodi mi, desdi mininu, senpri N poi linha di kozi. Like, kualker manera ki N atxa di pui kabelu, N pui linha di kozi. Nha avó ta pergunta-m tudu ora, undi nha linha sta pretu? N fla, N ka sabe. N ta baba skola, N ta puba i konta Bob Marley. Mas nu tinha uma kabelu kunpridu, mi sa fla, Elisa, bu ten uma kabelu. Era linha ki staba la. Ti gosi ki es ben da konta ma era linha. Ma bu tevi algun gosta ki bu gosta di kabelu desdi mininu o kela ben kantu ki rizolve ma bu kre fazeba bu propi trabadju li? Senpri N gosta di kabelu, pabia N ten kabelu bedju. Benvindu ao clube! Komu N ten kabelu bedju, senpri N gostaba di Tipo, N ta oiá minis ta kasa kabelu, di meu ka ta kasa pamodi é bedju, di meu nha tia ta fazeba uns droga ki kredu, N ka gostaba. Nton, pa N fla-u ma mi N ta intendeba di kabelu, N ta didikaba na ária di kabelu, é mintira. N ben diskubri kel paixon pa kabelu na Merka, ma senpri N ta fazeba un manera pa nha kabelu ka sai fora, pamodi mi mi ku nha kabelu nos relason É pésimu. Nton nu sta nu sta na mesmu boti. Pa mi, N pasa pa txeu di kel-la inda más like, un, N ten un kolega skola di meu, senpri faze-m trósa. Pamodi N tinha aula sábadu y nha mai ta faze-m mi grodi. Ô laba-m kabésa pô-m karapita, mama porku. Imajina mi sétimu, oitavu anu ku karapita. El ta faze-m trósa, N fla nha mai, distruza-m kabelu. E distruza-m kabelu, kredu, kel primerus dia, zuma kabelu kunpridu, finu. Dipôs di dos dia kabelu torna fika más bedju inda. Goa ki nfronta, nfla, no, n ten ki djobe algun kuza. Nu ta kumesa ta bai Dakar, la ki ten kabelu propi. Es ta pentia mi pertadu, ma mi so gana di ten kabelu kunpridu, n ka ta riklama. Senpri minis, n ta ben, oki n baba praia, kredu, ta tudu xiki, n fla minis, senpri n gosta di kabelu, ma kes ku ta pudi nen ri, bu ka ta pudi nen sta na meiu di algen. Kredu. Nton bu atxa ma di bu infansia, ku tudu kuza ki pasa, ma bus valoris, kuza ki bo bu kria mesmu, kantu ku ben Merka, Bu tinha bu atxaba ma kel mininu ki ben Merka mo ta serba un enprezaria, mo ta tinha un kuza di bo? O bu tinha un sonhu ki txeu algen ten kel sonhu, o ta ben Merka trabadju i ta trabadja pa algen mas o menus? Pa N ser onesta ku bo, nunka N odja ma N ta serba un enprezaria. Nunka N koi nha kabesa komu enprezaria, mas N odja nha kabesa komu un psikóloga. Ok. So ki valoris ki N traze, mora ki N ten un amor pa dinheru inkrivel. So N sta formadu N ten dor di kabesa N deta. Nha namoradu sabe, nha mai sabe, so N sta stresadu N deta. Nton. Kuzê ki N ta fla? N odja nha kabésa para alén di nunka N ka N prende ka konforta ku poku di kel ki N ben ku el. Pamodi nha família éra umildi, nu ka tinha kuazi nada, mas nunka ka falta-nu un 10 skudu tanbê. Nton, mésmu kuza ki N kria provê pa nha família. Sô ki N ka kria bendeba grogu, N ka kria fazeba kabelu, ma N ta odjaba Mérka un país di oportunidadi, N ta oiaba kel Mérka di Hollywood, N tinha gana txigaba kel Mérka. Nha sonhu éra ser kel uma psikóloga ku se klínika, ben kaza, atxa nha maridu, ten nhas fidju, éra kel imajen la ki N tinha na nha kabésa. Infilismenti i filismenti ka txiga kel fazi la pamodi oji ami é gratu undi ki N sta. Kila ki ki é kuza di txeu di nos, especially mininu. Ami kantu N era mininu N kria ser aeromosa. Nha irmon ta serba pilotu, ami aeromosa. Gosi ninhun di nos ka foi kila. Pamodi un sonhu ki ta faze kila ki N kre ser. N kre ser kila i ten nha propi npreza. Pamodi kila ki N kre dentu del. Nha mai é bo na dinheru. Ami é bo na dinheru. Nha avó, tudu algen kre dentu kaza ku tudu algen ta mexe ku dinheru. Pamodi ki N ka kre ten dinheru tanbe? Nton, nton nos é igual. Mi óki N sta stresadu N ka ten dinheru pa ningen ka fala ku mi. Pa el ta ingisan. Óki N sta xatiadu tudu algen dja sabe é dinheru ki el ka tene. Ma kila ki Kel-la ki é nos valor, pamodi el ta el ta faze-u ser pesoa ki bo bo é gósi. Bu sabe di undi ki bu ben, kuzê ki bu tevi, kuzê ki bu ka tevi, i ta faze-u kon ki na futuru bu sabe, N ka krê volta pa la. N sabe gósi modi ki N ta bai más pa frenti i ten nha própi kuza, i N sabe gósi modi ki N ta ten el. Sikrê N bai pa baxu, N sabe modi ki N ta torna bai pa la pa N ten el. I N ta odja tanbê, mésmu na bu postu, ma bo é un pesoa txeu krenti a Deus. I bu apela pa Deus la kantu ki bu tevi bu primerus pasus, pamodi trabadja na Na fast food na Merka é kuza más fásil do mundu. Mas pa bu sai di la i sta na kaza bu mai i krê faze bu própi trabadju, bu tevi txeu tevi txeu mumentus ki bu tipu bai a Deus, désdi kel é úniku kuza ki bu ten di faze gósi li, ka ten ninhun soluson más. É verdadi. Ami, désdi Cabo Verde, ami é kriston. N ten, dja N dura kriston. Ami N ta fla, tudu kel undi ki N txiga, N ta fla ma kel-la foi nha prupózitu. Kel-la ki Deus tinha pa mi. Ami é un pesoa ki N ten txeu fé. N ta kridita ma ten Deus vivu i ma undi ki bu poi bu fé, bu ta txiga. Nton, sénpri N ta fla, N ta kridita txeu na vision board. Pamodi mésmu na Bíblia ta fla ma bu ta skrebe bus sonhus. Nton, sénpri N kridita. I kuzê ki N ta poi na nha kabésa, kel ki mi N ka ta pode ku el, nha Pai ta pode ku el. Nton, sénpri N intrega kel ki N ta, kel ki N ta odja, ki N atxa ma N ta konsigi txiga la, si é se vontadi, N sabe ma el ta leba-m ti fin. Kel-la, kel-la é verdadi. Gósi ki bu fla kel-la, el lenbra-m di vídiu ki Nini posta, ki el poi bu bu vós na background. Pamodi txeu di nos óki nu ta poi vós, nu ta poi vídiu, nu ta krê kel vídiu pa tras ô kel vós pa tras pa ser di inspirason. I vídiu la foi tãu kurtu i tãu kunpridu al mesmu ténpu pamodi bu fla-l padás pa padás kuzas ki nos tudu nu ta krê obi i ka tudu óra ki nu ta atxa kel algen pa fla-nu el. Inda más óki nu atxa ma fogu kuza ka sta da sértu ô sta dimora pa da sértu ô ku atxa kel un algen ki fla si, Foka, bu ta konsigi. Bu ka meste di 10 mil algen, bu meste di kel 2 algen ô di kel un algen. Bu meste sô di kel algen pa bai na bo pa fla-u, Ten fé, bu ta konsigi. Si kel-li ki bu krê, bai en frenti, bu ta konsigi. Un dia ô otu, ta ser di bo. Nton, óki N ta obi bus post, N ta fla, Kel-la ki é txeu inspirason ki algen meste odja, ki é ka sô pa fla, Ô, kel-li é gósi es sta li. Tudu algen ten ki ta sabe, bu sta li gósi pamodi? Bu prupózitu ka staba 10 anu atras, bu ka sabia kuzê ku krê staba 10 anu atras. I gósi, odja undi ki bu txiga gósi li. É. I li n'é un di kes algen ki krê ta kansa-m kabésa más txeu. Pamodi i N ta atxa ma un di nhas don ô un di kes maravilha ki N ta karega ku mi, N ka ta mutu ilujia nha kabésa, ma ten óra ki N ta da nha kabésa kel kréditu. N ka ten medu di leba otus algen undi ki mi N ten txigadu. Pamodi N ta kridita ma óra ki N da un mon, ma talvês txeu bês é testi ki N ta pasa pa el, pa Deus leba-m undi ki el tene-m. I li N é un di kes ki Kredu, dja N kansa di kati-kati ku el. É un algen ki dja motiva, dja N fla-l di tudu manera, sai di bu ária di bu konfortu. I ti gósi ki el sa ta intende undi ki el meste bai. I tipu, ami N ka gosta blokia algen, prinsipalmenti na mundu di business. Nton, si N ten manera di djuda-u, N ta djuda-u. Má si N ten manera di tra-u, di labanta-u, pamodi N ta kridita ma óra ki Ten más txeu enprezáriu na Mérka Kauverdianu é un distaki más bunitu. Mutu más, dja. Pamodi dja nu sabe kuzê ki nu ten la, kuzê ki nu dexa pa tras i undi ki nu krê txiga. Pamodi kel Mérka ki sénpri nu sunha é país di oportunidadi ó ki nu kumesa vive na oportunidadi. Txeu bês nu ta reklama, Oh, Mérka é aboresidu, Mérka ka ten kel-li, ami N sta fobadu na Mérka. Tudu kel-la mi N ta atxa ma é prusésu. Ki é verdadi Gomé. I ten un di kes kuzas ki pô-nu ta fla ok, xa-m faze un podcast i N traze kriolus mesmu ô pesoas ki ten kuza leba más pa pesoas pamodi txeu bês mi N ta mora na New Bedford. Si un fla un algen ki é di lonji, Boston ô ki seja, merkanu ô kriolu, ô ami é di New Bedford, es ka krê sabe más nada. Automatikamenti ô bu ta mora na ghetto, New Bedford ka ten nada, New Bedford ten sô thug ku ladron. Nau! Si bu xinta bo é stória di New Bedford ten txeu stória. É mesmu kuza ku ta asosia ku Brockton. Ora ki un algen ta fla, oh, abo é di Brockton, automaticamenti nada bu ka ten, abo é só paródia, bu ka ten vida, bu ta mora ku mai ku pai, bu dinheru é só ba fika na vip. Nau! Txeu algen ten ki ta intendi ma nu ben ku sonhu, nu sta kóre tras di nos sonhu. Alvês é ka Tipo mi kantu mas skola ki txeu algen fla-m mi é korda. Forti bu ka ta tirmina kel skola la, é un korda, forti stika-l. É ka kiston di kel-la, N toma nha tenpu pamodi N tinha otus propózitus. Gosi dja N tirmina, ningen ka ta fla nada. Ma é tudu kuza é un propózitu i kantu ki N ki N rizolve na fala ku bo foi txeu txeu algen dja fla-m mi, txeu algen manda mensajen. N fla, ya, é un pesoa ki N ta sigi se trabadju. Ka tudu algen ki ta sta bu frenti pa odja, ma ku kel poku ki bu ta posta, bu ta insentiva txeu algen. Txeu algen ka ta fla-u ma kel-la ki é midjór pa txeu algen sô é pa tras i ka tudu algen ki é hater. Txeu sô é pa tras pa fogu, aí el konsigi, el sta bai poku-poku. Tudu algen ta sigi bu trabadju i kel-la é un inspirason pa txeu algen, prinsipalmenti minis jóven di gósi. Pamodi txeu ta atxa, oh, Mérka, bu ta ben Mérka trabadju ka ten, ô bu ta ben Mérka i bu ka ten nada di faze. Nau, sima bu fla, Mérka é un país xeiu di oportunidadi, si bu poi bu kabésa na kel oportunidadi. Ka ta inporta si bu ta mora na New Bedford, na Brockton, na Boston. I N ta korta-u kel ladu la, diskulpa-m. I txeu algen ta atxa ma Mérka é ka país di oportunidadi, pamodi óra ki bu ben, bu un trabadju kuatu óra madrugada, bu sai seis óra tardi, ô bu sai seti óra, tudu kuza dja sta fitxadu. I kel é bu rutina di labanta tudu dia, labanta 3 óra, pripara, ba trabadju 4 óra madrugada, ben 6 óra. Nton, bo bu poi bu kabésa, bo bu sai bu kabésa pa limiti. Pamodi? Pamodi oportunidadi ten, má oportunidadi é pa korajozu. Pamodi ki é pa korajozu? Pamodi oportunidadi é ka fásil. Si éra fásil, nos tudu ia txigaba la. Nton, kuzê ki N ta fla? Óra ki bo, óra ki nu ben di Kau Verdi, kuzê ki ta kontise mariadu é kel-li, bo bu ta ben di Kau Verdi oji, primeru kou ki nu ta fla-u, Ô, bu ben di Kau Verdi oji, bu ben fera ô bu ben fika? Óra ki bu fla-m asi, N sa ta odja pa N sabe. Bu ta fla-m, Fábrika di tal algen sa meste algen. Nunka N ka mostra-u ma ten un skóla, ma ten un banku. Nunka N ka mostra-u oportunidadi di trabadja na un salon ku ta kria. Sénpri N mostra-u limiti. Pamodi? Pamodi kel-la ki nos antipasadu bai, nu ta sigi mésmu kaminhu. Óra ki mi N pui dentu kel fábrika, tudu bês ku N tenta sai di kel fábrika, es ta da-u 50 dóla di aumentu, 50 séntimu. Kel 50 séntimu sa ta brinka ku bo psikulójikamenti. Bu sabe ma ku IT number bu pode ba skola. Bu sabe ma ku IT number bu pode abri un business. Bu sabe ma si bu era enfermeru o dotor na Kau Verdi bu pode traduzi bu kreditu. Mas pamodi dja bu foka tantu na kel trabadju, dja bu opta pa kel limiti la. Pur isu ki Merka ka pais oportunidadi pa bo. Pa txeu algen, yeah. É oportunidadi pa mi, pamodi mi N ta kore tras di nha oportunidadi. Ah, kel-li é verdadi, odja. Kel-li ki kel-li ki é prubléma di txeu algen pamodi bu ka ta krê abri bu pórta, bu ta atxa ma tudu algen sta limita-u. Mas nau, bo ki é bu própi obstáklu. Si bu ka abri bu própi pórta, bu si bu lanta 3 óra pa bu ba trabadju, pode lanta 3 óra pa bu trabadja na bu kabésa. Lanta 3 óra, faze izersísiu ô mentalmenti fla, Fogu, nha vision board é kel-li, kel-li ki N krê faze. N krê ser enprezáriu by dizénbru, falta-m 5, 6 mês. Bu ta ser, si bu foka na kel-li, korta metadi di kuzas ki bu sta faze gósi li, bu ta odja ma bu ta konsigi mê. Má sô ki tanbê é ken ku ta rodia ku el. Si bo bu sta ku 5 algen ki ses vida é kel mésmu rutina tudu dia, bu vida ta bira kel rutina tudu dia. Si bu sta na meiu di algens ki fla, ok, tudu bês sta ku kel algen bu sta prende, bu sta prende ku el, el sta prende ku bo. Na fin di dia, nhos tudu nhos sta na un sirkulu di produtividadi. Bo bu ka sta perde, el ka sta perde, na fin di dia fla, fogu, oji nu prende tal kuza ku algen ki nu pensa ma nu sabia, má nau, nos tudu nu ta prende kada dia, má ta dipende di modi ki bo bu krê poi bu kabésa pa bu sta na kel situason i prende. Ami N ta staba na un grupu di amigu, mi é primeru ki kunpra kaza, mi éra más pikinoti di tudu. Dja bo dja. Mas ami fui primeru a kunpra kaza, mi fui a primeru a abri un inpreza. Ami N ka ta fla-u ma sonhu di ser inprezária é di mininu, ma ami kel stória di inprezária li N tenta-l, so ki N kridita na el. I kantu N kridita, Txeu bês na metadi kaminhu N kansa, N kansa, mas nha vantajen foi kantu primeru bês ki N kria abriba nha loja, N ka pergunta nun kriolu informason, N ka pergunta nun amigu informason. Yeah. Bai la na CD-ROM, tantu gana pergunta informason, N pergunta-s ti dimás, ki dimás alvês ta kai-nu pa ben, Yeah. pamodi dja bu sabe kuzê ki é bu limiti. Yeah. Pamodi éra pa N ka pergunta es un xis kuza, N pergunta-s. Bu fika ta sabe, e uza-u pa ben. I gósi N sabe kuzê ki N pode faze, kuzê ki N ka pode faze. Nton, pur isu ki prusésu é más difísil. Pamodi prusésu é priparason pa bu vitória. Pa bu txi. Nun algen ka ta ba géra oji pa e ganha kel géra oji. Géra é prusésu. Bu ten ki tra breka pa bu kume, bu ten ki tra breka pa bu bebe bu agu. Tudu kel-la é kansera, é la ki ta ben da-u sodadi, tudu. Má bu ta kontinua pamodi Bu vantaji é ben ku kel troféu kaza. Únika kuza ki N tinha pa N perguntaba más pa frenti má sima bu sta toka na kel-la é bu tevi bu ten algens ki ta fla-u oh ma kel ki bu faze undi ki bu txiga li gosi ma é fásil? Ma bu Txeu. ramu di trabadju oh es salon faze kabelu é fásil kontrata algen é fásil txeu algen ta fla Jó el konsigi txiga undi ki el txiga sô pamodi el tevi ajudas. Txeu algen ta atxa kela. Txeu algen ta atxa pamodi N ta sta ta ri tudu óra ma nha vida é más É di sinplis, maravilha. aha. Pamodi es ta fla Jó nada é ka nada na Jó. Mas Jó ten se mumentu ki el ta txora, Jó ten se mumentu ki el ta fadja kansa. Grasas a Deus Jó ten un grandi suporti. N ten família komu suporti, N ten nha namoradu komu suporti, N ten grandis amigus komu suporti, N ten amigus ki N ka ten vergonha di fla N ka kre más. I N ten nhas família ki N ta ser vunerável ku el, nha namoradu ki N ta ser vunerável ku el. Pamodi ten un inpreza é ka nada, mas kel suporti ki é segredu. Pamodi bu ka pode ten medu di fla bu suporti, bu meius di suporti ma dja bu kansa. pa es julga-u. Pamodi bu ten ki ten kel turbiseru pa bu poi bu kabésa. Pa bu txora ku es. Txeu algen ta atxa ma é fásil pamodi kada dia Jó tene otu ideia. Nau. Pamodi alvês Jó ta krê sai di ramu, el ta ranja ideias pa el sai. Mas é ka fásil. Mas tanbê óra ki tudu kuza ku ta faze é ku amor, amor ta kubri tudu. Pur isu ki ta fladu ma amor é ségu. É ségu pamodi el ta kubri tudu pankada. Pamodi óra ki bu fla, Oh, N ka krê más. Dja N kansa. Dja N kansa, dja dja N limita. Bu ta lenbra ma bu ten algen ki ta alimenta através di bo. Bu ta lenbra tanbê pamodi ki bu kumesa-l. I óra ki N djobe pa tras, N ta fla si, N pasa kel-li, N pasa kel-la, N pasa kel-la. Kózi ki N fla es ta bon? Nau, xa-m bai otra bês. Nton, é ka fásil, mas é ka inposível tanbê. Kel é bon parti. I kel ora bu flaba di idukason pamodi mi é un pesoa tanbe ki gosta di prende. Senpri N ta ia para alen di dja N termina nha masters N fla gosi ke N sa faze? Mi N gosta di prende, N ka tene TPC pa N faze, N ka tene profesor pa kansa-m kabesa, N ka tene kuzê ki N sa faze gosi li? N fla ok, xa N faze nha dotoradu, pelu menus mas un 4 anu di okupa nha kabesa. I N ta odja-u tanbe ma bu bu posta ultimu bes li foi bu sertifikadus ki para alen di kabelu bu foka na mas kuzas. Kuzê ki leba-u a fla, Ok, N ka krê fika solamenti na faze kabelu, solamenti na ten salon. N krê trabadja ku korpu di pesoas tanbê pa N djuda otus pesoas. Kuzê ki leba-u a sai di bu ária di konfortu pa faze otus kuzas? Ok. Kuzê ki N ta atxa ma mi é spesialista na el é trabadja algen na autostima. Ok. N gosta di trabadja na autostima. N ka ta fla nen di mudjer, N ta fla en jeral, di ser umanu. N gosta, N gosta di algen ta ri, N gosta di pa bu ser konfortável. I N ta atxa ma N ten puténsia di pui mudjer ku se konfidensial. Kel é kel parti di psikóloga ku kria sabe. Izatu. Si bu repara na Merka, dipreson é kuzê? É un ku, é nos dia a dia. Nton, nu ta lida ku txeu dipreson I na kel dipreson ki ten txeu algen ki ten, nu ten más algen pa julga. Di ki pa da-u kel forsa. Pamodi kuzê? Pamodi nu ta atxa ma é disparati. É ka nos kulpa, é nos kultura ki é kulpadu. Pamodi na Kau Verdi, sénpri es mostradu ma psikólogu é pa dodu. Ti ki gósi, na séklu 21, dja es kumesa normaliza ma nos tudu nu meste un ajuda. Nton, txeu bês é txeu algen ki ta sta traumatizadu. N kumesa repara ma maioria di nhas klienti, pamodi Ten monti minis ki é bo na kabelu. Nton repara ma nha maioria di nhas klienti es ta ben pa seson di terapia. Dja es ta ben papia pa dizabafa. Es ta ben, es ta konta-m kel-li, es ta konta-m kel-li. N ta sta ta faze kabelu, el ta fla, Jó, xa duspi mostra-u mo ki N tene bariga, xa duspi mostra-u kel-la. N para, N foka, N fla si. Si bo bu sta traze-m bu parti íntimu na kuze ki sta ta inkomoda-u, é pamodi bu ten grandi konfiansa na mi. Pamodi pa mi mostra un stria di meu na bariga, é pamodi N ta kunfia na bo, pamodi kel-la é nha pontu fraku. Si bo bu sta da-m bu pontu fraku, sta algun intimidadi li. N ta djobe manera di djuda-u. Úniku manera ki N ten di retribui é ka pa má kumenta ku nha amiga, mas é sin pa N faze-u xinti midjór di bu kabésa. Nton N fla si, Pamodi ki N ka ta spandi? Pamodi ami, mora mi, mi é un di kes algen ki ta odja Mérka komu un país di grandi, grandi oportunidadi. I jeralmenti N ta fla-u, N ka ta konsigi odja nha kabésa fóra di kel país li. Mi N ta kridita ma N ta vive na primeru mundu pamodi oportunidadi ki el ta oferese-m. N kumesa piskiza kuzê más ki N ta pode faze. Dipôs, N tive un klienti di meu ki sa ta flaba mi ma el sta fazeba un seson di masaji di bariga. N fla si, Ben analiza-u, ben. N panha, N kumesa pui ku mon, N fla si, Ya, bu meste faze kel-li, bu meste faze kel-la, bu meste faze kel-la. Nton, kel kunfiansa ki mésmu N ka ta intende di ária ki el transmiti-m, Ya, bu sta dretu. N bai, N forma. N faze masaji di bariga, N faze klariamentu di baxu brasu, N faze klariamentu di denti, ki asi pa N faze one stop, pa N da-u tudu sirvisu ki bu meste na un lugar, un lugar so. I kuze ki N gosta más txeu é di kel-la, na fin du dia, n'é ka dinheru ki N ta faze, ma é kel gratidon. Pa omi é gratu a txeu des. N ta lenbra di, N ka sta ta lenbra kantu ki nu staba la na kaza di Nelu ki se irma sa bendeba kes ropa. Nu staba la, era primeru dia ki N odja-u pesoalmenti. Oh, bo ki ta faze kreditu, kel-li, kel-la, nha amiga tene ropa ki N tirmina na ben kaza ku un makakon ki nunka N bisti. Pamodi nha korpu ka ta daba kel makakon. Ma era tãu bunitu i manera ku bu faze-l di un manera ki N fla, ok, xa N leba kel bistidu li, kel makakon li so pamodi N ten ki leba, dja faze-m leba. Nton oji N sta pensaba sobri kel-la ki txeu algen ta dipende di ramu ki bu sta i kel ramu li é perfeitu pa bo pamodi bu sabe lida ku pesoas, bu sabe fala ku pesoas. É ka un kuza ki bu sta manda algen faze, ma automaticamenti bu sabe mo ku ta fala ku kel algen ki ta fla si, ok, fogu, xa-m leba. Talvês N ka meste-l gósi li, ma xa-m leba un dia N pode meste-l. Pamodi nha don é bende. Bende grogu, bende na tabuleru, sta forti na ramu. Kel-li é un bon parti di bo. Nton, mo ku atxa Pamodi N sai ma partis di simpatia ta atrai txeu klientis. Modi ki bo bu ta faze pa atrai klientis non so pa ben primeru bes ma pa kontinua ta ben na aria di kabelu i gosi na aria di estetika tanbe? Klienti, segredu, si el sta txiga na bo é pamodi dja obi bu nomi na algun lugar, dja obi di bo algun lugar. I si el txiga é pamodi spiriensia ki es da-l ka pode fadja. Tanbe, ya. Ora ki un algen txiga na bo, intende pamodi ki el txiga. Tudu algen sta txiga, João, N kre kabelu. Ya, kabelu, uniku, sempri engage na se konversa. Yeah. Ami bu ta fla-m, bu kre kabelu. Pamodi undi ku sa bai? Ki kabelu tanbe? Yeah. Ki tipu kabelu ku sa bai? Ki ropa ku sa ta pensa matcha ku el? Kuze ki algen meste? Atenson. Yeah. Segredu é kel atenson ki bu ta da. Yeah. Atenson. Na Merka nu ten mania di blablabla, papia más. Uh -huh. Ten txeu tipu di klienti. Ten klienti ki meste pa bu obi. Yeah. Ten kel klienti ki é si, É ma, tudu ben, N kre tal kabelu, la, bu ten ki sabe anda ku kel tipu klienti na se mésmu ritmu. Ten kel klienti, kel otu klienti ki é si. Mortu! N sta ben kunpra pa nha amiga fla-m, ma si bu sabe ma é ka bon kabelu, N ka kre. Tudu kel klienti li ten mésmu direitu a kel rápidu ki ben. No nu gosta di kuza fásil, mas atenson é fundamental. Mostra-l ma el é valiozu. Kada klienti ki ben li, ka bu odja-l komu klienti, odja-l komu un validadi, komu un pedra. A partir di mumentu ki bu kumesa apresia mumentu di kada algen i bu kumesa da valor pamodi es skodje-u abo pa bu bende-l, tudu na bo é más fásil. Ami, kada klienti pa mi, un pedra di diamanti ki ben. Si kre, N atende 10 pur dia, mas N ta da kada un nha tenpu. N ta papia ku bo, N ta preokupa modi ki bu dia sta. Pamodi ten algen ki mi é so pa fala si, oji modi ki bu dia bai? Ami kel-la ki N ta Talvês fla ten pior dia di mundu, ma basta bu pergunta-l kel un la el ta fla fogu. Ami ten uns ki N ta fla, modi ki bu dia bai? El ta kumesa txora. N ta fla, bu ka ben txora ku bu gosi? É kel atenson, el ta atxa bai na se nível. Pamodi si bu repara, dotor ta atende-nu, óra ki dotor ta atende-nu, el ta xinta na kel kadera, el ta faze-u eye contact, asi, el ta fala ku bo na mésmu nível. Nunka el ka mostra ma el ki é dotor. El sta la komu pasienti. Nton el da oportunidadi di ser se patron. El ta ben, ten dotor ki ta inbaxa, ki ta fika asi ta papia ku bo. Kuzê ki el krê mostra-u ku kel-la? Se sinplisidadi, se sinpatia, se mésmu nível. Nunka ka bu ba mostra kel klienti ma el meste-u. Pui tudu na mésmu nível, bo da-l konfiansa. Kel-li é simé pamodi txeu algen, inda más mi, pamodi mi ami é txeu un algen ki kabelu. É nha vida. Mi si N ka tene kabelu pa ka konvidan nunka bu banka ta bai. Mi si bu kre oian feia bu ta oian sempre manha na nha kaza. Bo mi na rua N ka ta sai sen kabelu. Nton é un kuza ki bai salon ô bai kaza di algen mesmu, pamodi mi N bai salon i bai kaza di algen, é un kuza di txeu konfiansa pamodi bu sta ser vulnerável ku kel algen. Mi si N traze-u nha kabelu bedju, sen peruka sen nada, pa bu ben pentia, N sta mostra-u nha parti vulnerável. N ka kre pa bu julga-m, pa bu faze-m trosa. É un, N kre pa bu mostra-m, ok, kel-li é nha trabadju, N ta faze-l di midjór manera pusível Pa bu volta, N ka sen faze-u xinti inferior, N sen faze-u xinti kel ku ben pen ser, bunita. Exato. Pamodi txeu di nos mudjer, maioria di nos mudjer, ten txeu ki gosta di kabelu kurtu, ma mi N ka ta konsigi sen kareka, N ka ta konsigi fika. Kel-la dja é ka pa mi. Mi N ten medu sebe modi. Nton, N ka sebe kual, nha kabelu ten ki ser kunpridu. Nton, é un, nha autoestima é riba loki N tene kabelu. Yeah. Si N si N sta na un lugar ki kabelu ka sta di nha manera, N ka ta sta. Ropa N pode bisti N kualker, ma kabelu é nha isensia. N pui kabelu, kualker ki N bisti N sema ta fika ndretu. Exato. Nton kila ki é un valor di txeu algen. Bu tipu di trabadju, bu ten razon, é ka so bendi, mas é sin é atrai algen, sta ku algen pa bu fla ok, el ta torna volta, non so pa ben kunpra, ma el ta torna volta pa atenson ki bu da-l. Pamodi, si bu repara, nos dinheru ka ta faze, nos ki ta faze Yeah. dinheru. A partir di momentu ku ten na bu kabesa bu ta faze dinheru, bu sabe faze di un kalker manera. Yeah. Bu pode bende algen un kopu xá, se kre ka ta bebe xá. Yeah. Basta bu sabe mo ku ta bende kel kopu xá. É kantu ku bende kel makakon di Janice. Exato. Pamodi bu ten ki apresia. Yeah. Odja kada algen ki sta la, é É, kada algen é tãu sinplis, txeu bês nu ta fla, é ka bali, é ka ka bali, situason ki pô-l txiga kel nível la. Nton, ka bu odja ningen pa kel ki es fla ma el é ka bali. Odja-l pa kel ki el sta ta mostra na mumentu. Traze-l bu nível di sinplisidadi. Ten algen ki un abrasu del ta faze pur dia txeu diferénsa. Ami tudu nhas klientis antis di ba kaza ta da un abrasu. Ah, N ta bai kaza xeiu di abrasu ku beju. Pur isu ki N ta atxa ma Ami é txeu karinhoza na nha kumunidadi, pamodi tanbe é kel ki N ta trai, é kel ki N ta kodje. Kel ki bu ta da bu dia é dia. Ami bu pode ben ku pior inerjia di mundu. Ami, ave, ora ki kabelu ka da, es ta kre mata-m oku. Mas ora ki ben, senpri N ta diminui atitudi. É ka pamodi N ta ben mostra ma mi é batxares. Mi di txada. Si bu kre pa mostra, N ta mostra-u. Atitudi ta da la na kaza, ta da maridu, ta da mai, kila ki ta da atitudi, ma klienti nunka N ka ta da. Pur isu ki ta fladu klienti senpri ten razon, é ka pamodi klienti senpri ten razon, é ben li, é skodje-u, é faze diferensa pa e txiga na bo. Nton mostra-l se valor. A partir di mumentu ki bu kumesa apresia algen, bu da-l se valor, é bunitu. Txeu bes nu ta fla nos é mudjer enpoderada, Nos é empoderada, mas txeu ku nu ten un atitudi ki ka empoderada. Yeah. Nton mostra valores, mostra kapasidadi di kada un. Ora ki bu bai ben, mo ki bu sta, ten algen ki tene prublema na kaza, ok, mostra-l ma prublema ka ta fin, Yeah. ma ten i prublema ten Ten kumesu kumesu, di ten fin. bonansa. Yeah. Nton, é kel-la. Óra ki nu ben faze trabadju pa dinheru, nunka e ka ta sai dretu. Má óra ki N fla-u, ten monti zipilin di kabelalera ki monti di es própi N gosta txeu di ses trabadju, mas txeu bês es é zipilin di kabelalera, monti algen ka ta bai na es pamodi atitudi. Pamodi bu sta la di riba, ma es ki leba-u. Bu sabe ma bu é bon. Ó ku sabe ma bu é bon, bu ten ki ta mostra algen pamodi ki bu é bon. Ma txeu algen na kel mostra ma bu é bon ta da pa bon. I ora ku da pa bon, bu sta mostra ma bu é ka bali. N ka sta leba-u nha kabelu pa ser ka bali ku mi, pa bu atxa ma bu debe da-m atitudi kuma, ok, si N ka ben, des otu ta ben. É ka si. Ó ku sta na un trabadju, é verdadi gome, N pode ka ben, des otu ta ben. Ma bu kre fika ku des otu ki bu ka konxe, ô kre fika ku kel un ki bu konxe, ku sabe ma senpri ta ben, ma kel-li ki é di bo. Exato. Kela ki txeu algen ta perde klienti i perde algen prósimu pamodi kela, pamodi kel atitudi. Ma dja bu txiga la dja bu ka meste ten más ki senpri ben. Ami bo ki sta nha baxu, nha intenson é prende-u pa torna ben. Nha odja? Ami tudu ken ki sta ta faze kabelu ku mi oji, mi ten ki garanti-u ma N ten ki odja otu kabesa. Yeah. Modi N ka sabe, ma bu ten Bu ki ten ki ben. ta volta, yeah. I N ten ki, bu ten ki, N ten ki pô-u xinti au pontu di bu fla kel otu algen mo ku xinti tãu sábi. Yeah. É ben difísil bu obi sa fase, ah Jorge go, Jorge é ka bali. Ben difísil. Senpri bu ta obi sa fase, el é uma nice. Yeah. N ta ten es bad days? Yeah. Mas di porta pa fora nha prublema ta fika la na rua. Yeah. Ora ki N ta sai N ta torna panha el otu kasa. Yeah. Mas li dentu ka te, é ka, it's not about Jo mas, it's about Josie. Yeah. Josie é nomi di stoa. Yeah. Nton nos nomi ten ki subi. Pamodi pa pul pa baxu é tãu fásil. Nton, i kela kumunidadi ta djuda-m pintxa-l. Kel é si mê. Nton, pa riba ki é más difísil. Nton, N gosta ben di kela, gosi ku fala di kumunidadi. Na kumesu bu tevi txeu ajuda di kumunidadi pamodi abo é di Txada. Nhos di Txada é ko Txada di ladu li. Nton bu tevi txeu ajuda ô bu atxa ma kila ki foi bu limitason pamodi bu sta na Brockton, bu sta na kumunidadi kabuverdianu. Bu atxa ma kila foi bu limitason ô kila foi un inpuru pa fla, Fogu, N ka meste-s ô Nau N ka meste-s ma N ta faze sikrê ningen li ka djuda-m I ora ki N ser algen sénpri, ora ku faze un kuza sénpri la ku ta ten, ok, Jó é bon algen, Jó sta faze un bon trabadju, má mó ki foi na kumésu própi? Na kumésu, nha primeru loja foi na Fall River. Pa más bunita pusível, na nha grand open tinha sô nhas amigas, ka tive nunken stranhu. Pamodi? Pamodi tanbê sénpri I ami N ta kridita ma un di kes primeru suporti é bus amigus. Txeu algen ta fla, Ô nhas amigu ka ta suporta-m. Nu ten ki ntende diferensa. Ten diferentis tipus di amigu. Ten amigu ki ki el é formadu na djuda-u ó ku sta la di riba. That's ok. Kel-li é se personalidadi. Ten kel otu ki ta kridita na bo desdi inisiu. Ten kel otu ki é ka se maldadi, ma el ka sabe si ta da sertu ô nau. El ta xinti kel medu antisipadu pa bo. I tudu kel três li é amigu. Ten kel otu ki na fin ta fika ku siumis di bo. Oh, kel-la é sertu. Kel-la é más sertu ki tudu kuza. Kel-la ka ta faze nada. Tudu kel-la bu meste-l pa bu prusésu, pa bu txiga undi ki bu sta txiga. Pamodi kada un di es, believe it or not, é un motivation. Kuzê ki N ta fla-u? Mi na inísiu, nhas grand open foi sô nhas amigu. N ta fla kuazi N ka ta bendeba nada. Nhas amigu ta bai di vez en kuandu, nu ta xinta nu ta konta parti. Kel-la éra sábi pa mi tanbê. Kantu N ben Brockton, Pa más inkrivel ki parese, komunidadi brasa-m. Es brasa-m pertadu dimás. Pamodi? Pamodi nton es N ta fla, Abo é ingratu, bu ka sabe ben nton? Nton N tinha manera di konvidaba es. Nton é ka pamodi N ta fla, N sa ta eu so bai otu soa, ami bu ka sta suporta-m. N ta fla, Abo kuzê ki fase bu ka sa djuda-m? Sodadi bo. Palavras meigas ki N kumesa, N kumesa pus aprosima ku stratéjia diferenti. I ora ki bo bu ben ku otu stratéjia, sen kobransa, é más fásil. N ta kridita ma nha komunidadi kridita na mi undi ki N ta txiga. N ta kridita ma tudu kes amigu ki N perde duranti perkursu, es ka kridita ma N ta txigaba, mas ami é gratu a es pamodi es ka kridita pamodi É un lison ku es prende tanbe. pintxa-m. Pamodi kantu N odja ma es sa ta fika pa tras, N fla si, Talvês e ka ta faze parti di nha prósimu propózitu. Pamodi é ka tudu algen ki ta faze parti di bu vitória, and that's ok. É ka tudu algen ki ta faze parti di bu batalha, and that's ok too. Nton kes ki ka txiga ku mi undi ki N txiga oji, ami é kontenti pa es, pamodi es ka ta fazeba parti di undi ki N sta gosi. Kes ki txiga ku mi, sénpri es staba na prujétu pa bai. Nton, Nunka N ka kobra ningen pamodi ka apoia-m desdi inísiu. Pamodi N sabe, na inísiu ten algen ki ta xinti kel medu pa bo. Ten algen ki sel vizon ka ta alkansa undi ki bo di bo sa ta alkansa. Mi N pode odja kel kanbra la gosi li, bo bu ta odja dentu kanbra, mi N ka obrigadu odja dentu kanbra. Pamodi sinou tudu nos era enprezáriu na mundu, ken ki ta trabadjaba pa nos? Nton, pa bu txiga undi ku txiga, Tive amigus ki ben dipôs, ma mi é gratu pamodi es txiga dipôs tanbê, pamodi ses mumentu foi gósi. Sta bon, é bon odja puzitividadi na kes kuza la, pamodi é sima nu sta falaba desdi kumesu, óra ki bu ten un vizon, é bu vizon, ningen ka ta oi kel vizon pa bo. Bo bu fla, ok, N krê faze kel méza li. Bu vizon é faze kel méza li, ma tudu algen sta oi mô ku ta faze kel pé di méza li. Ô, kel-li é bunitu, mô ku sta pensa na poi kel vidru li si nu sta na pé di méza inda. Nton é ka tudu algen ki ta kridita na bu vizon, Basta ma bo fla, ok, kel-li é nha vizon di A a Z. Mi ke pa sta na nha kabésa di A a Z. Ten algen ki ta sta di A a D, ten algen ki ta ben txiga li na Z, ma kel-li é parti di bu prusésu, sima bu fla mi, é kel-la ki faze-u pesoa ki bo é gósi. Bu sabe di undi ki bu ben, kuzê ki é trajetória ki poi ti undi ki bu txiga gósi. Ki gósi ta fase fogu, mi é un algen ki N pasa pa txeu kuza, ki sima bu fla kel óra, gósi nen si N krê dizisti. Pa tudu ku pasa gósi mi N dizisti gósi dja é ka ta bali péna di nada, tudu ku faze dja é foi banal. Ami N ta atxa ma Ki ta dueba mi más txeu é si nha mai, nha pai, nha avó, nha namoradu, nha midjór amigu, si es es ka kriditaba na mi, ta dueba mi más txeu. Pamodi? Pamodi es ki é nha es ki é nha trubiseru ki N ta txora nes. Nton si bu trubiseru sta sta modjadu, é ka sabi pamodi Ki óra ki N ta atxa-l séku pa N poi kabésa? Má nhas turbiseru sta séku tudu bês ki meste modja-l. Kel-la é nha maravilha. Nton, kes la ki nunka ka dizisti, ki ti inda nu sta firméza, ami, I appreciate es every second. Pur isu ki N ta géra ku es tudu óra. Pamodi es ki ta konxe nha parti. Di nha ribeldi. Yeah. Es odja es gosi li es es konxe nha malkriason. Yeah. Bo nunka talvez bu ka ta konxe. Dja oi. Pamodi el ki nha turbiseru. Kila kila ki é parti sabi pelu menus bu sabi ok gosi n ser n kre ser kabal n kre gera dja n ri dia interu na salon gosi n ta meste un algen pa nu diskuti kila é sempri ten kel un algen kel backbone ku ta fla si ok xa n ba kaza gosi N ta pode ser nha kabésa. Gósi, N ka ten filtru más. Má gósi dja kel-li é ka trabadju, kel-li é nha vida pesoal. I nha vida pesoal ten jó kabali, ten jó fastenta, ten jó ki ta fla, Ba panha kel-li ô poi li sin sin, ten jó ki ta oia un kuza du nada. Sin, ta fla, Meste géra. Nton, kel-la ka sta na lugar sértu. I i kel-la kel-la é sénpri bon. Gósi nu volta un bokadinhu na párti di trabadjadoris. Má N odja bu post ku sta meste di kabelerera i di manikuri. Kal ki é bu prusésu a ten trabadjadoris? Pamodi pa kel ki mi N sabe, na ária ki mi N sta tanbê, txeu gósi Ranja algen pa trabadja é fásil, algen pa fika pa trabadja é más difísil. Modi ki bu prosesa na más na na kabelu pamodi ten kel óra di entra, ten kel óra di sai, ten kel óra di ba kume. Modi ki bu prosesu pa pamodi N sabe ma di amizadi ku simpatia kel-la ka ta The good falta. news, we have a new salon coming up. Yes. Nu tene novu salon ta ben, é na primeru andar. Nton, Josie Luxury Hair Boutique dja kria. Yeah. Dja nu kria grandi, grasas a Deus. I, ai, dja N kumesa ben emosiona. Dja nu kria grandi, undi ki senpri N kria txigaba, Yeah. ki era, ah. Let it out. Ki era undi ki nha sonhu más grandi pamodi N kumesa ta bende produtu undi ki kuazi N ka ta intendeba di produtu ki N bende N kumesa ku un trivimentu ki bu ta binha bu ten kunpra produtu N ta fla si ave N sta un emosionadu ki N ta fla si nu ben skodje ki tipu produtu ki ta da pa bu kabelu ki É un ária ki N ka ta intendeba nada, foi un atrivimentu. Mas, grasas a Deus, oji N ta intende. Ben, N txiga undi ki N sa ta txiga, trabadja ku kabeleleras, tudu ken ki sabe, é ka fásil. Trabadja ku algen, trabadja pa bu kabésa é super bon, má trabadja ku algen é ka fásil. Bu sta trabadja ku txeu tipu diferenti personalidadi. N labanta txeu, txeu dizisti di mi na metadi kaminhu. Txeu ben na kaminhada ku mi, manti firmi. Kuzê ki N ta fla? Ranja trabadjador é fásil, pamodi óra komésu nos tudu é koitadu. Óra gó ki dja nu txiga undi ki nu txiga, nu ten manera di xuta pé. Ami pa N keep ku nhas trabadjador, senpri un di nhas segredu, N sta ben da li ha, N ta faze-s un brunch di vez en kuandu, N ta da-s un mumentu Un ki N ta, mimu. un mimu pa mostra-s tãu inpurtanti ki es é. I senpri N ta lenbra-s ma mi N ka ta konsigi bai undi ki N kre txiga sen es. Nton, a partir di mumentu ki es odja ma mi N ta da-s valor, é txeu gratu. Sô ki N ten nha mumentu ki óra ki ta ben klientis ô algun kalker konflitu ku klientis, es ta atxa ma N ta toma txeu pa klienti i kel-la ki ta da-nu txeu konflitu. I kel-la, txeu algen ka gosta di manera ki mi N ta toma pa klientis. Pamodi? Pamodi é ka nos tudu ki é trenadu pa ser un Pa xefi. intende kel parti di klienti senpri ta razon. Si kre ka ten, bu ten ki ta mostra-l ma e ten. Nton é ka tudu algen ki ten menti trenadu pa xefi. Nton gosi N sa meste manikuri, pedikuri, kabelelerus, é ka pamodi, é pamodi prusesu ki undi N sa ta txiga ki é más grandi. N kre da oportunidadi más, pamodi prinsipalmenti gosi ki N sa faze business consulting, N sa ta abri algen inpreza. N ka kre abri un inpreza pa fla-m Ago, tudu kel dinheru ki N gasta. Yeah, kuzê ki N sta faze gasi? N kre da oportunidadi pa bu ser un enprezáriu, pa bu xinti kuzê ki N ta xinti na peli tanbê, pa bu talvês pa bu odja si kel-la ki é bu ramu jeralmenti. Pa mi, N kumesa na skóla pisikólogu, dipôs N fla si, Hum, N obi algen se prubléma, N dizisti. Ka ker dizer ma pisikólogu é kel-la. Nha odju ki nxerga ti kel. Nton, purtantu, gósi N ta krê odja oportunidadi, N ta krê da algen oportunidadi, N ta krê pa nu bai undi ki nu meste bai, pamodi pórta sta ben abri. Kuzê ki N ta fla? Ranja trabadjador é ka fásil, é personalidadi diferenti, kada kenha ten se atitudi, kada kenha ten se malkriason, mas mostra-s ses valor, mostra-s ma undi ku meste txiga, ma es ten ki faze parti di perkursu. Kes ki ta me na metadi kaminhu, di repenti ka kre traia ku bo mas. Ta due pamodi anos e ser umanu, nu ta pega, ma nu ten ki dexa algen bai. E ta faze parti di storia. Ya, ami tudu kes ki ta bai ta duen. Ai, venta, fez ingratu. Es é Na momentu ki más N ta kabal. meste gósi. N ta fla, gósi kuzê ki N ta faze? Tudu algen ta pergunta pa es. Mas dipôs, N ta intende ma nha prupózitu é ka tudu algen ki sta supostu bai na barku. Jizus tinha sô 12 disiplu, má é multidon ki el ta djuntaba. Pamodi ki multidon ka ta entraba na barku? Barku é ka éra pa multidon, éra pa disiplus. Nton, salon, bu salon, bu ária di konfortu é ka pa multidon, é pa disiplu, é pa sigidor. Sénpri N ta fla, ka bu trabadja pa dinheru, trabadja pa un legadu, pa manhan óki N ka sta, pa fladu di nha trabadju. That's really good. Kel-la sta lenbra-m di últimu bês ki N bai na Nini, antis di el postaba di vídiu ki el voltaba pa li, ki el fla-m, Oh, N sta muda pa Brockton. Pamodi ku sta volta pa Brockton? Bu sta muda kaza? El fla, Nau, N sta muda nha salon, N sta volta pa undi ki N kumesa. N fla, Pamodi? Ami go gosta di ki N ta faze. El fla, Na New Bedford, minis di New Bedford propi ka ta ben. Ki sta ben é minis di Brockton. N fla, Ya, el fla-m, Sin, N ta bai pa undi ki ta kumesa, pamodi minis di la sénpri suporta-m. Nton, N sta sai di nha ária di konfortu pa N bai pa undi ki N sabe ma sta da. Mésmu ki N mora na New Bedford, ta trabadja kansadu, ti manxe, má tanbê bu ka ta obi nini xatiadu. Bu ka ta el xatiadu, bu ka ta el ku raiva. Óra ku bai, na faxi-faxi, nha nen ka kume. Ma es sta la ta faze, ô xa-m faze-u faxi, ô kabelu ka sta dretu inda, txa-m faze-u kabelu faxi. Ma la sin, es sta kansadu, es sta ku sonu, e tene xamada pa e faze, ma mésmu Mesmu asin, es ta da-u si midjór. I kel-la ki é párti di midjór di bu ten un trabadju, é kel karisma ku ta da algen. Ki ka ta inporta-u si bu sai di li, bu ba Boston, ô mésmu mi di New Bedford ba ba Boston, na kel pesoa pamodi é kel karisma ki el ta da-u. Bu ta fla, ok, xa-m volta pamodi é un pesoa ki sabe trabadja ku un algen. É un pesoa ku sta di, ya, ku sta pértu di el gosta di bu ta fla, Fogu, N ka ta rapende pamodi N sta prende ku el, mésmu ki é un poku, un kuzinha di nada, ma bu sta prende, kel poku ku ta prende ta leba-u pa frenti kada dia más. Eline ami é txeu orgulhoza del, pamodi Eline é un di kes algen ki ta obi txeu nha konsedju, mésmu ki nu ta géra txeu. Kel é parti. Mas el ta obi txeu nha konsedju. É pamodi, pur akazu ki da-l motivu pa ben Brockton é mi. Pamodi Ami N ka ta odja ningen komu nha konpitison. Nha pior Kel é konpitison únika kuza ki N sabe fla tanbe. é óra ki N ta enresa na spedju, N ta fla, Uhum, si ki N tene kabelu, si ki N tene kel-li. Kel-la ki é nha konpitison, pa N ser un algen midjór. A partir di mumentu ku ta bu ka ta odja ningen komu konpitison, bu ka ten medu kria. Lini ami é txeu orgulhoza del, pa perkursu ki el ta faze. Lini N xatia ku el, Lini N tenta pui na trabadju desdi ki tenpu, Lini N fla-l pa el trabadja ku mi. Kuze ki más N ta orgulha del é pamodi nunka e ka seita ben trabadja pa mi. Se gósi e nu ta trabadja na mésmu spasu, má el é dónu di se própi enpreza. Kuze ki é más bunitu di kel-la? Pamodi N oferese-l tantu bês pa ben trabadja ku mi, nunka e ka dexa se nómi móre pamodi pa e agrada-m. I kel-la é un kuza ki N ta ama di Lini. Na inísiu nunka N intendeba, gósi N ta intende. Pamodi sinou Lini dja ka dja moreba, Nini Beauty, Dja é ka el, yeah. Nini Glams ka izistiba más, éra sô Josie Luxury. Gósi N ta odja-l komu un prufisional, N ta rispeta-l más txeu. Dja odja. I N ka ta odja-l komu nha konpitison, pamodi óki mi si N ka kerada, N ta pintxa-l, el ten mésmu moral di da-m ka kerada tanbê. Lini ta fla-m si, Abo bu sta mutu mortu ki zi! Oia mo ku sta! Pamodi? El ten autoridadi di fla kel-la, pamodi el sta konxe nha parti vunerável. Lini sabe óra ki mi N sta na rabulisu, Lini sabe óra ki mi N sta ketu. Ketu dimás, dja. Nton, é bon ten prufisional asi, pamodi txeu bês, si mi N ta bende kabelu, bo bu ta bende kabelu, nu ten ki ser mal automatikamente. Pamodi background ki nu ben. Nu ben di Kau Verdi, un país di 10 ilha, povu pikinoti. Nton nu ta atxa ma si bu sta bende pon, ma bu sta tra nha pon. Ma é mintira. Kel-la nu ta Si odja nu li, djunta McDonald's 2 ku pon. Burger King, ladu kunpanheru, tudu ta faze dinheru, tudu é successful. Ami N gosta di bai la na Ringman, un lugar pa la, ô Raymond. Raymond, yeah. Ki ten kes di la tudu pegadu. Dja bu odja? Mi kantu sa djobeba karu, N fla, nah, mi kes N ka kre. Es fla, check next door. Dja bu odja? Si merkanu ka ten prublema ku fla-nu check next door, why Kuma ki ki nu nu ten? ten? Yeah. Nton, ami N ta atxa ma bu kresimentu ka ta dipende di mi, Yeah. mas ku nha suporti bu ta bai más Yeah. lonji. É normal N ka tene un un inch, N fla-u si kunpra na kel otu. Yeah. I si nos é más unidu, nu ta traze klienti más konfiansa. Nton, Prufisional nu ten ki ser más open minded. Ora ki bo bu sta nha baxu fla-m se, mi kel minina ki ta faze kabelu é uma kabelu. N fla, na ki kabelu? Bo ki tinha bo mau kabesa. Mau umor kel Ki dia. bai kel dia ku kel kabesa la, e ta stop, e ta odja-u automaticamente un Diferenti, kuza ya. diferenti. Ten klienti ki ta ben, e ka sen maldadi, e sta ben konta-u di se speriensia, ntende-l se speriensia, ma ka bu dexa-l bai ku kel imajen ki kel algen asi. Ya. Ten ora ki mi N ka ta paga tilifoni, kredu djo ka ta paga tilifoni, el sta fla li mi ka ta paga tilifoni, ma sempri ora ki el flau djo ka ta paga tilifoni, bu mostra-l kel ladu puzitivu di djo, é é más vulnerável a da Jó sigundu xansi di Kel-li ki si bu simé, yeah. apoia-l ku nha ideia ki el tene di mi. Kel-li simé, ten pamodi nos nos kultura, nos modi ki nu ben, txeu di nos, mésmu kriolu, to tudu kuza komu konpetison. Si bo bu tene kabelu, mi N ka pode tene kabelu, N ten ki ta ba faze otu kuza pamodi, oh, N sa kopia-u. Dexa-m kopia-u, bo bu sta successful, mi N sta li di baxu, dexa-m kopia-u. Ma so ki na nos kultura, kopia-u automatikamenti é inveja. Yeah. Tudu kuza é inveja, tudu kuza é meskinharia. Nau, N ten ki ta odja ma abo dja bu kria, N ten ki ta djobe manera di sta bu pertu pa N odja pasus ki N pode toma. E ka ta ser igual a di bo pamodi bu stória ka igual a di meu. Ma e ta ser motivu pa N fla, ok, N ten manera di kria li si N si N fika djuntu ku el. Si N fika mi so, N ta kria sin, ma prusesu ta ser más longu. Izatu. Nton, kuantu más pertu nu sta djuntu ku algen ki dja sta la, é midjór, pamodi peloménus nu sabe, ok, N ka sta mi so. N ka sta faze-l mi so, N ka sta kansa mi so, N ta sigi se prusesu i N ta bai más lonji, N ta bai más faxi. Izatu. Nton, bo Jó, modi ki bu ta konsigi sipara bu vida pesoal i trabadju? Bo N sabe ma é ka fásil. N sta prende tudu dia. Vida pesoal ku trabadju é un bokadinhu diferenti, pamodi na fin du dia tudu ken ki ta trabadja ku bo é bu família, pamodi bu sta pasa maioria di óra djuntu ku el. Nton, txeu bes nu ta fla Trabadju é trabadju, vida pesoal é vida pesoal. Mintira, nu ta ka panha di panha kel afetu. Nu ta kaba pamodi gosi li óki nu sta xatiadu, primeru algen ki ta odja-u el é nha kabelalera. Un di nhas kabelalera ki ta, N ten un kabelalera di meu ki txoma Sónia. N fla-l ma el é algen ki ta txoma-m más txeu na mundu. Inda el ta txoma-m el ta fla-m, undi ku sta? N ta fla-l mil bês pa el para di pergunta-m undi ki N sta. Mas é ka pamodi é kre sabe undi ki N sta, pamodi é kel konfiansa ki el tene ku mi. Nton, é ka pamodi é mau algen. Automatikamenti mi ku el nos é família. Óki N sta xatiadu, el ta fla si, oji di lonji. El ta lógu el ta faze sinal. Pamodi nu ta kaba di panha kel uma amizadi. Nton, dividi vida pesoal ku profisionalismu é txeu difísil. Boundaries é ka fásil, mas é pusível. Pamodi? Pamodi sénpri óra ki nu ten txeu amizadi ku kel algen, un dia ô dôs el ta pasa limiti. El ten ki. El ten ki piza-u na bóla. Bu ta fla, bu ta da-l un dedu ki toma brasu interu. Ten ki sabe mô ku ta limita. El ten ki faze un pergunta ku ka kre responde. El ten ki, óra ki el ben ku kel intimidadi, kel dia dja pasa kel limiti, bu ten ki sabe pô-l na se lugar. Ka, ami N ka bu koléga, mi é bu patroa, ruspeta-m. Odja kel pergunta ku faze-m. Izénplu, mi ta pergunta-m undi ki N sta. N ka gosta. Pa mostra-l ma N ka gosta, é ka pa N fla si, Pa kuzê ku sta pergunta-m Abo kuzê é ki sta? kenha? Ami é ka bu patroa. N ta fla-l, N ka gosta pa bu pergunta-m undi ki N sta. N ta fla-u undi ki N sta si N krê pa bu sabe. Mas N ka gosta. La automatikamenti el ta kumesa step back, el ta kumesa Kel ton ta lenbra dixi. el mi ku el nos é kuzê. Pamodi ki nos é amigu, Bu ten ki pergunta undi ki sta pa nos é amigu. Ma ora ki nos é ka amigu, bu ta pergunta. Nton, é na kes pikenus mumentu ki el ta kumesa pasa se limiti, bu ten ki lenbra-l se puzison. Mas é ka pa mostra-u autoridadi. Ora ki N ta mostra-u nha puzison, N ka ten ki da-u autoridadi. Ka meste fala brutamenti ku kel pesoa. N ta leba-u na bu mésmu nível ki bu leba-m. Odja, N ka gosta. N ka gosta é un palavra ki ta pui tudu boundaries. Pamodi bu ta kumesa rispeta kuze ki N gosta ô nau. Pamodi tudu kel ku ta, ken ku ta ama, bu ka gosta di mágua. Ô ke fla-u N ka gosta, bu ten ki step back pa fla-m, Kuze ki N faze gosi li? Ya, e ten razon. Nton, é mésmu kuza ku kel-la. Nton, é difísil. N sta prende-l dia a dia. N ka midjór algen di fala di kel-la pamodi, kredu, ami N É gosta di nhas kansadu, minis é kansadu dimás. mésmu. Ami tudu kes ta trabadja ku mi, Ami é dodu na es i N ta tenta agrada-s, nu ta kume djuntu, ta fladu bosta ka ta kume ku funsionáriu, ami N ta kume djuntu ku es, N ta abrasa-s, N ta konta-s nha prubléma, mas N ten óra, ten óra ki N ta fla-s tanbe, step back a little bit. Gosi nau, kel-la nau. Inda N ka sabe, inda N ka midjór algen pa responde kel-la, ma N ta kridita ku un bon konvérsa bu ta kumesa leba-l pa se limiti otra bês. Ma kel-la ki é bon, peloménus óra ku ben su trabadja ku un algen bu ta krê kel kunfiansa. E ten kel kunfiansa di ben oji e fla ok, N pode pergunta Jó kel-li ô N ka pode pergunta Jó kel-li. Ô N sabe ma si N pergunta-l e ka sta ben sanha, e ka sta ben raganha na mi, sima txeu algen ta faze. Bu ta fla, oh mi ki ten autoridadi, mi ki é bu xéfi, mi ki ta fala ku bo modi ki bu krê, Dipôs volta, pamodi ten txeu algen ki kel-la ki é prubléma, non sô na kumunidadi kauverdianu, má ki ta fla si, Ô, N ka sta trabadja na kel lugar más. Ô, pamodi N ka sta trabadja na kel lugar la? Bo éra ton bon la. Ô, pamodi nha xéfi ka sê fala ku mi, inda más na meiu di algen. Si bo bu sta fala ku mi brutamenti na meiu di algen, bu sta pô-m ku vergónha. I mi, si N sta ku vergónha, N ka sta trabadja ku bo más. I óra ki N ka trabadja ku bo más, N sta bai N sta fala mal di bo. I kel-la ki é un prubléma tanbê ki nu ten. N sa ben sa fala mal di bo i mi si mi N ka konxe-u ki otu algen ben fala mal di bo N ta fla fogu. Nton el é ton kabali si. Ti ki mi N ben Izatu. konxe-u ma nha primeru inpreson é ô bo é kabali, bu ta fala ku bu npregadus mariadu, bu ta atxa ma bo ki ta manda pamodi loja é di bo ô pamodi inpreza é di bo, pamodi kel ki ser ma é di bo. Pamodi é di bo dja bu atxa ma bu pode fala ku algen vulgarmenti. Pamodi undi ki bu ta txiga, bu ten ki intende ma é ka tudu algen ki é filís undi ku sta. Bu ten ki intende ma bu puzison é sonhu di otu algen. Bu ten ki intende ma bu puzison sta munti ki sta djuntu ku bo ma krê txiga undi ku txiga. So ki el ta atxa ma é un vergonha di pergunta undi ku txiga. Mo ku txiga. Ki é tãu fásil é txiga na bo pamodi el ta atxa ma si el pergunta-u gosi li, bo ta fla si, Pamodi ki N sen fla-l si el toma un puzison? Si el fika más ki mi. Izatu. Nton, óra ki bu ten, bu sta open mind ku kel-la. Mi N sabe ma ten txeu algen ki ses sonhu é ser un enprezáriu moda mi. Talvês N ta fla si, ami go ki tipu di enprezáriu? Mas di un manera ô otu N ta motiva otu algen, ka simé? Ten kel otu ki ta oia N ta faze, ta atxa ma é tãu fásil pamodi mo ki mi N ta handle kuza, el ta fla si, na jo el el é diskonta, mi kel-la mi mê N ta konsigi faze. Ma óra di el ta ka sabe kuze ki jo ta pasa pa el. Nton, mostra algen se nível, rispeta, moda ki N fla-u, kada algen ten valor. Ami N ta mostra-s ma kada un di es ki sta li é úniku. N ta mostra, N ka pode, ma N ta mostra-s klaru ma N ten medu perde-s. Mas óra ki bo bu mostra kel-la, Algen ta odja se valor. I ka ten kuza más sábi di ki sta na un kou ki é valorizadu. Kel-li é simé gó. Pamodi mi N sabe ma gósi li bu ta ben fla kes mininu sta trabadja ku mi. Pa trabadja ku bo, kredu es ta faze uma bazofaria di mi. Es ta fla, Ná, ka ta larga Jó. Jó é kel-li, kel-la, kel-la. Ka pamodi mi N ta ingana-s kabésa ô nau. Pamodi mi N ta pripara-s pa futuru. Sénpri, tudu kes ki ta trabadja ku mi sabe ma sénpri N ta fla-s, Faxi nhos abri di nhos. Nunka N ka pô-s limiti, N ka pô-s barera. Nton, undi ki bu atxa bu xansi di kria, nunka bu ka ten medu kria. I senpri mi mostra-s ma li é ses porta pa abri. Ami N ta fla tudu ora, mi nhos sema mi kabelu, N ka sa faze-l forever, pamodi mi sa kuasi ta fika riku. Nton, un di nhos ten ki toma puzison dipôs di mi. Nton, kel-li é un di kes motivason ki es ta da ses másimu, pa es sabe ma un dia es ki sa ben ser xefi. Kal ki é mumentu ku tu fla si, I made it, dja N txiga undi ki N ten pa N txiga. N ka sta na top pamodi bo é un pesoa ki senpri sta prende, senpri tene más a da. Ma kal é mumentu ku fla si, fogo, gosi N ka sta na Foriva más, N ka sta ta bende so produtu di kabelu más, N ka sta N ka sta limitadu, gosi nha porta é abertu, gosi bu ten munti algen ki ta txoma-u, é ka é ka so mi, é ka so kel-li, bu tene bu sabe ma bu tene un klientis ki é sertu, dja bu txiga la. Kal ki foi mumentu ku ta fla, ok, Jó, fogo, you made it. Bo djobe bu kabesa na spedju i fla si, Jó, you made it. Primeru dia ki N fla nha kabesa I made it foi primeru bes ki N abri un inpreza, ki foi di Denise Paiva. Ok, yeah, N ta lenbra. Nton, kantu N abri-l se vending machine, N fla I made it. Pamodi senpri N ta fla ma business bu ten give back. Yeah. Nunka N ka daba pa tras kel ki N ganha. Kantu N abri-l se inpreza, N abri-l sima se di meu ki N sa ta abri. N djobe kel primeru dia, foi txeu emoson, N fla, Bo abri yes, si I porta, made it! yeah. Pamodi ki made it? Pamodi N faze otu algen enprezáriu moda Yeah. mi. N ka N ka xinti medu di inxina-l kel ki N sabe. Yeah. Pamodi N ka abri-l so se inpreza, N inxina-l ser un inpreza, Bo un abri si enprezáriu. porta, yeah. N fla-l, Denise, bu sta ben ten txeu trabadjador. Denise, bu sta ben ser un di kes midjór algen di venda machine. Dja bu. Pamodi bu venda machine sta ben abri munti algen sta ben abri se venda Yeah. machine. Nton tudu kel-la, N xinti ma foi primeru bês ki N da pa tras. I kantu N abri kel últimu salon di meu li, I don't know se idadi ô modi, N fika txeu emosionada. N sta txeu emosionada pamodi é más grandi, N tene más sirvisu, é kuzas ki sénpri N kria. Kes últimu dia li, kantu N sa ta kumesa ruma, N djobe, N txora, ami N ka ta txora. N fla, yes! Ma kel-li ta pô-u ta lenbra di, sima bu sta fla, di bu grand opening ki bu atxa ma tinha munti algen, ku tinha sô bus amigus. Bu volta pa li, bu sta inspira más algen i gósi bu sta prisiza di algen pamodi koi fika más grandi. Kel-li é un inspirason ki bu ka meste pa algen fla-u. Bo ta djobe kabesa na spedju i ta fla, Fogu! Mi, Jó, ki ben di txada, oi undi ki N sta gósi? Pamodi é mi ki trabadja na nha kabesa. Pamodi Algen, bu ta tene algen la pa djuda-u sin, bu ta meste kel suporti, ma é bo ki é pa labanta pa faze. Bu labanta bu faze i bu sta undi ki bu sta gosi, ta djuda pesoas pamodi bo mesmu. Ami si N ka sta na salon propi é un prublema, es txoma-m tudu ora. Dja bo dja. Unde, unde, so pa es ben pa es odja-m li. Pamodi tanbe donu ta ingorda se business. Yeah. Más ki bu ingorda, bu sta da bu trabadjador más konfiansa. Yeah. Ka ten algen ki ta ilojia nhas trabadjador más ki mi. Credo anhos go nhos é bon ah. Nton tudu kela é ka ten mumentus ki es ta fla é koru ma ten mumentu ki óki es odja es ta odja ses prugrésu. Yeah, es é verdadi, é ka so so pamodi el é xefi es ta fla-m kela pa N pode fika, nau, é es ta odja nha putensial, kuze ki talvez nen mi N ka ta odja nha kabesa. I kela é rei di bon óra ki bu ta prende da valor a kuze ki bu tene li. Ami N ta fla, mi nhas trabadjador, mi N ten un di kes midjor kabelelera di mundu. Ami Lini ki ta faze parti li, N ta fla Lini é un di kes midjor di mundu na faze makiaji. Kada kenha ten se opinion, ami kel-li é nha opinion. Ka pamodi el ta trabadja ku mi nen nada, pamodi N sa es evoluson tudu dia. Óra ki bu ta oja algen ta evolui tudu dia, kel-li ki é buniteza. Bu ta lenbra undi ki el ta fazeba antis. I gosi pa bu odja bu kabesa pa tras di kel infansia sima bu fla bu bu fia txeu grogu bu kumesa na un bu fazi bu grand opening ki é so bus amigus ki sta si bu pudi odja bu kabesa pa tras gosi li kuzê ki bu ta flaba Jó inda mas kantu ku staba na kumesu ku tevi kes amigus ki gosi é ka amigus kel prusesu si bu sa pudi djobe na bu kabesa gosi kuzê ku ta flaba Jó. Jó Jó ka ta txigaba undi ki e txiga oji. Jó sta un bandida na street sértu. N ka ta oiaba nha kabésa si, má N ta odjaba nha kabésa sénpri, N ta odjaba nha kabésa na un bon fazi di vida, atraves ku un bon karera, mas ka sima oji, pamodi valoris familiaris tanbê. Nton, Gósi, kes momentu atras, Jó ki ta bendeba grogu, talvês N ta oiaba un Jó ku se família, ku un vida normal, ta vive pa es ta bai pa es ta. Gósi N ta oia un Jó ki ta vive un American dream i I'm very proud. That's really good. Yeah. Clap to you. Pamodi ka txeu algen ki ta pode faze kela, fla kela i bo é un inspirason pa txeu algen. Yeah. Não só mudjer, mas tanben omis, pa fla si, ok, fogu, si el é txiga, mi tanben ta txiga. N ta djobe manera di txiga. Pamodi, fogu, bo é joven, bo ka ten fidju. I kela é un, talvez é un vantajen, mas é un disvantajen ao mesmu tenpu, pamodi Bu na bu kabesa ô bu ta sera psikóloga, gósi bu tinha maridu, fidjus, bu tinha un vida normal. Pa es sta pa es sta bu labanta, ba trabadja, bu ben, bu sta ku maridu ku fidju, dipôs nhos ba kel féria, kel ténpu ki bu ka tinha, bu ka tinha ke, bu ka éra financially stable pamodi bu tinha sô Pamodi kel N ta dinheru ta fla, entra ta sai. talvês si mi éra psikóloga, N ta didikaba pa família. Yeah. Komu ami é enprezária, N ta didika pa nha komunidadi. Yeah. Nton, Kel ki N ten di midjór, N ka ta partilha sô ku nha família, ku nhas redor. Gósi, N ta konsigi partilha ku mundu, N ta konsigi abranji. Ten kou ki nunka N ka ta piza, ma N sabe ma nha nómi ta Ta piza, yeah. Izatu. I kel-la é un di kes nha maior legadu, pamodi N ka meste ba Xina pa xinês sabe ma ten Jó. Mas N kre pa nha marka bai. N kre pa tudu algen ten kel kuriozidadi di konxe kel Jó. Mo ki es ta abrasau ora ku a Cabo Verde ku ba txada? Bu ta xinti tipu, oh ami é Jó ki ben di txada? Ô es ta trou komu kel pesoa ki bu ben di txada ma bu faze di bu kabesa un pesoa na Merka gosta ba feria? Mo ki es ta tratou? Mo ki bu ta xinti Jó di txada ô N ta algun xinti diferensa? rainha, sa da-m gana pa ki N fika ta bai pa N poi security, ha? N ta xinti un Jó, N ta xinti txeu orgulhoza pamodi nha komunidadi pur akazu ta da-m valor pa kel ki undi ki N sta, prinsipalmenti gentis grandi, N ten un amor grandi pa es. Manera ki es ta fala ku bo propi. Manera ki es ta fala i koronavírus N faze un txeu inpatu pa es ki N didika ajuda propi prinsipalmenti gentis grandi é moda ki muda kel vizon pamodi mi éra Jó kabesa rixu mi éra nha kabesa rixu tanbe nton N ta xinti ma nha komunidadi ta abrasa-m N ta kridita ma ti nhas kolega memu ora ki es odja-m N ta ba salon ba pentia Ora ki N sta xintadu la ta pentia, senpri ten un ô dos algen senpri ki konxe-m. É bo ki é Josie? Ó ki N fla, ya. Kredu, N tinha gana konxe-u. I kila, N ta xinti orgulhu. I ten kes otu ki ta ben intrivista-m, Konta-m mo ku atxa stória. N ta fla, otra bes N ten ki torna da nha stória. Nton, N ta atxa kel-la ki é buniteza más bunitu, pamodi undi ki N bai, undi ki N piza, senpri N ta marka diferensa. I kel-la ki é mi. Nton, N ta atxa ma Txada ta ta ama kel ki N ta faze-m. Es ta abrasa-m tudu bês ki N bai. Es ta konvida-m ba almusa na ses kaza, es ta konvida-m pa ser. É sábi. Parti más sábi, sin, N ta bai. No, kel-la ki é inportanti pamodi txeu di nos nu pode atxa ô nos kumunidadi ka ta abrasa-nu, ta xinti inveja, ta xinti medu di txiga bo pértu pa el ta fla fogu. El dja txiga kel parti ki el txiga li sin sen talvês el ka krê txeu algen djuntu ku el, má la ki txeu algen ta eradu. Kuantu más algen anbrasa-u, kuantu más algen rekonhese bu trabadju, rekonhese bu putensial, rekonhese undi ki bu txiga, midjór. Kuma kel-la ta da-u más mural di fla, Fogu, txa-m kontinua ta puxa. Ta da-u más ideias di fla si, N ten ki ser midjór, N ten di faze más, pamodi algen ka sta fla-m ma gósi ki dja e fla-m é pamodi dja e dura ta odja, ma nunka e fla-m. I en termus di inveja, inveja ta faze parti di nos dia a dia. Ta sin, ya. Na Cabo Verde kantu nos era pobri nu tinha inveja di kopu Dja leti. Kel-la é Pamodi nu ta oias kel plaka na denti ku kel ókis nu tinha gana poba, Yeah. mesmu ki nu ka tinha kel nisisidadi. Nu tinha inveja Yeah. pamodi kopu leti sta viajaba nu nu ka ta Yeah. viajaba na feria grandi. Nton inveja é un kuza ki nu kria nu atxa-l, Yeah. nu ta móre nu Ta nu ta faze ta fika. parti, ta faze parti. Nton txeu algen es ta limita ses kabésa pamodi inveja. Algen ten ki inveja-u. Si algen sta inveja-u, algun kuza na bo sa ta adimira-l. Yeah. I ten algen ki se adimirason ki el ten pa bo é ka motivason, sinplismenti el krê ser igual. Yeah. Ser igual, txeu bês nu krê fla ma nos é xatu. É xatu mê pamodi bu krê faze mésmu kuza ki N krê. Mas apartir di mumentu ki bu intende ma bo é úniku na mundu, dexa mundu Kel-li é inveja. verdadi, kel-li é un kuza ki sénpri N ta fla pamodi algen ka ta inveja di bo ô algen ka ta fala di bo anonser ku sta faze algun kuza. Si bo é un algen paradu, bu ka ta bai nun kau, bu ka ta faze nada, bu ka ten nun inpaktu na vida di algen, bo é moska na paredi, ken ki meste djobe-u? Ma apartir di mumentu ki bu faze kel un kuzinha, bu da kel un pasu, algen e fala na bo, kontenti. Pamodi djo sabe ma e sta fala na bo pamodi djo faze un kuza, djo faze un inpaktu na ses vida. I ka tudu algen ki pode faze kel-la pamodi sima bu fla, American Dream sta la. Ago pa bu ten e si bo bu labanta bu fla si ok, xa-m ba faze, xa-m djobe kal ki é nha American Dream i bai pa frenti del. Nton kuzê ku ta atxa ma kuzê ki é diferenti, úniku na bu na bu negósiu? Pamodi a non ser dja nu odja txeu, bu ten txeu putensial, di verdadi mesmu, bu ten txeu putensial di bu kabésa di leba pesoas, bu ten txeu, bu enerjia é txeu puzitivu. I kel puzitividadi ki bu ten é txeu inportanti pamodi sima bu ta fla di porta pa fora bu família ki ta ba deal ku bo. Ma enkuantu bu sta na bu negósiu bu é un pesoa ki txeu akonxeganti, txeu ta bu ta leba txeu pa pesoas. Kuzê ki bu ta atxa na bu kabésa ma ta faze bu business úniku gósi ki sta ki sta spandi pa ser más grandi? Kuza ki N ta atxa ma é úniku, acho ki é manera ki N ta trata pesoas. Pamodi kada algen ki sta sai di li, el sta sai di li ku ku más ki kel ki el ben djobe. Pamodi jeralmenti bu ta ben li ben djobe kabelu ô ben pentia. Bu sta sai di li ku más ki bu ben buska. Pamodi? Pamodi óras ki bu sai di li ku más ki bu ben buska, pamodi bu sta ben li dja bu atxa dia interu bu bai so trabadju, fidju ia pergunta-u so ki óra ki ten kaza, maridu sta fora di kaza so kumida sta. Dja bu atxa un algen ki ia pergunta-u Ningen ka sta pergunta-u mo ki bu di bo. dia bai. Dja bu atxa un algen ki sta fla-u si, Poi kel kabelu sin, bu merese, bu kabesa merese midjor di bo. Dja bu atxa un algen ki ta kridita na bo, dja bu atxa un algen ki sa ta abrasa-u, dja bu atxa un algen ki sa ta beja-u, dja bu atxa un algen ki sa ta odja bu valor na bo. I kel-la ka ten presu. Nton, kuze ki mi N ta atxa ma N ten úniku, i bu sa atxa un algen ki ka sa ta blokia-u. Pamodi kada kenha ki ben li, N kre faze tudu algen Ki bu enprezáriu. ka sa odja un konpitison, kel-la é simé. Nton, kada algen ki ben li, odja N sa ta fla-u undi ku sa trabadja. Bu sa fla, N sa traha na kel fábrika li, ma N sa kansadu. N ta fla si, Pamodi ku ka sa fasi ene? Pamodi ku ka sa ta faze otus kuza? Sénpri bu atxa un algen ki sa ta odja bu personalidadi, sa ta akresenta más i dipôs sa ta djobe trabadju pa bo, sa ta djobe manera ku ta midjora. Nton, N ta atxa ma kel-la ki é segredu. Kel-la Kel-la é txeu inportanti na más na na nos komunidadi. Nu ta meste di más, nu meste di más Jó. Partilha Jó, ma nu meste di más kel-la, más positividadi, más enkorajmentu pa pa kada un algen. I kal ki é konsedju ki bu ten pa minís, di jóvens até, pamodi ten txeu minís gosi ki sta kumesa na kabelu. Bu ta odja inda más na Instagram, txeu ta fla si, oh, kabelu bai kel-li, kabelu bai kel-la. Ma kabelu bai kel-li, kabelu, é ka tipu, ami N ta pinti, Ma N ta pentia nha kabésa, N ka ta pentia algen. N ta pentia feiu na mi, ka na algen. Ma ten txeu algen ki ta fla si, ok, N ta faze kabelu, ma kal ki é konsedju ki bu ta da algen? Pamodi txeu algen ta limita se kabésa. Ta fla, ok, N sta faze kabelu, ma bu ta faze kabelu so pa bus amigus dentu kaza ô bu ta posta pa kel dos grandi algen ben i bu sta kontenti ku kel dinheru pamodi es ta da-u un ferinha pa Ponta Kana, es ta da-u un un tenpinhu pa ba kel festa ku ta kre bai ku tudu algen, sta na vip. Kal ki é konsedju ku ten algen ku ten pa da minis? Tipu, Sai di bu ária di konfortu, sai di undi ki bu sta. Ka bu ka bu fika kontenti pa bu sta ganha 50 dóla gósi li. Si bu kre ganha 1000, bu ta ganha 1000 envês di 50. Exato. Ami N ta kridita ma ten don, ten talentu. Yeah. Ten dos grandi diferensa ku es. Don é kel ki bu nase ku el, Yeah. ki bu ta konsigi faze-l naturalmenti. Yeah. Talentu é kel ki bu ka bon, ma bu ta pratika tudu ben, Yeah. tudu bes, ti ki bu ta bira bon. Yeah. Nton, ten txeu minis ki ten don. Bu ta intendi di kabelu, ma bu sta faze so bu familia o bu sta fazel so pa ganha bu dinheru? Yeah. Pa bai féria, pa bai pa ben. Ora ki bo bu sa ta abuza di bu don, bu ten ki lenbra ma ten más un más bon ki bo inda ki ta ben. Po jerason ta muda. Ten más un Jó ki sta preparadu pa e tra di merkadu. Nton, lenbra ma ten un ki é más bon ki bo inda ki sa ta ben labanta. Talentu é kel ki bu ta pratika tudu dia. Talentu é kel ki bu ta da bu midjór nel. Nton, apartir di bu mumentu ki bu kumesa da bu midjór, bu ta bira más bon. Minis, gósi li nhos sta ta kumesa pentia. Nu intende un kuza, ki perfeitu ki ben mundu é sô Jizus Kristu. Mésmu asin el foi krusifikadu. Nton, ningen ka ta nase ku xeiu klienti, ningen ka ta abri salon manhan. Mas é persisténsia ki é xavi. Persisti. Gósi li bu sa ta pentia, bu sa ta pentia, tudu algen sa kobra 100, it's ok pa bu kobra 50, inda bu ténpu di 100 ka txiga. Sa ben ténpu ku sa ben kobra 1000. Mas kalma, Ama prusesu. Faze di tudu bu kurason. Ka bu konforta ku poku. Ami si N konfortaba ku poku, Fogo éra lugar sertu pa mi. Pa N txiga Brockton, pa N txiga pa mi N sai di li pa N bai otu, gosi li, mi undi ki N sta N sta konfortavel. N sta bai mas un ki N sta challenge, ki N sta toma nha risku pa N bai. Pamodi é más grandi i ten más responsabilidadi. Dinheru nunka é ka é ka txeu dimás. Ami na N ka ser riku, N ten gana txiga la, N ta txiga la ku fé na Deus. Amen, sin. Nton, gosi li, trabadja, sforsa. Bu ten bu trabadja. Tudu algen ta fla, Jô, bu ta pui fotu kabelu tudu dia. N ta pui mé. Pamodi? Pamodi i Fashion Nova ta manda-m text 15 Tudu, 15 ya. minutu. Ami si N ka oi bu, bu kel ku posta onti, N ta oi kel ku posta oji. Sin. Nton, ka bu dizisti di bu kabesa. Posta, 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 posta. Yeah. Ki bu posta konvense algen pa da un xansi. Yeah. Xama Pamodi txeka, alvês. ki ta posta, xama txeka kel kabelu la final. Txeu es kel minina li é bon di verdadi ki Yeah. sta na fase sentura tudu kel Yeah. ora la, na nos linguajen. Yeah. Nton minis ka nu trabadja pa gosi, nu trabadja pa un legadu, pa un futuru. Maioria di nos ta trabadja pa vacation, trabadja pa vacation Yeah. é ka motivason. Trabadja pa un futuru midjor. Yeah. Trabadja pa un fla si, 40 anu sa retire. 40 anu, ken ki retire na Merka 40 anu? N ka meste sabe ken ki retire, ma mi Mi N ta ta retire retire, 40 aha. anu. Nton, faze kuza ki bu ta ser primeru i últimu, ki Yeah. undi ki bu ta bai, bu nomi ta ser karimbadu Yeah. pamodi kila. Trabadja pa un propózitu. Deus manda-nu ku tudu ku un propózitu. Yeah. Na livru di Jeremias ta fla, na ventri di nos mai, el tinha un planu pa nos. Será ki bu planu é so pa bu pentia pa fera dipôs pa foba? Yeah. Si é so kela ki Deus tinha pa mi, nton midjor N ka bin. Ka bin, sin. Nton, trabadja pa un propózitu. Trabadja pa di li uns 5 anu pa bo odja algen ta trabadja pa bo. Yeah. Trabadja pa di li 2 ô 3 anu. Kel ki bu ta fla bu planu di li 5 anu é kunpra kaza, kumesa prusésu oji. Yeah. Si nunka bu ka sprimenta, mo ku ta sabe é modi? Kel é simé, sai di ária konfortu é inpurtanti. Gosi fla na kela é nha primeru episódiu foi sobri mental health. Yeah. Pa ten un prubléma pa fala ku algen. Algens ki da-m feedback, ki manda mensajen na privadu, ka ta konta ma é txeu algen ki bu ta odja la bu ta fla si, Fogu, nton bu ten depreson ô bu ka ta fala ku algen ma é kel un un vídiu ki N posta. I nen ka foi vídiu tudu, foi kel sô kel short vídiu ki N posta, el fla si, Fogu, bu fala ben faladu, kel-li ki nu sta mesteba obiba, kel-li ki N sta mesteba pa N fla si, ok, N ka sta obi ku nha família más, gósi é óra di N ba djobe terapia. Ô, oh, kel-li kontise ku mi ma nunka N fla ningen. Bu ta fla, Fogu, Bu meste di fala, bu meste di pui bu nomi la pa un algen fla si, ok, kel-li ki mi meste. Má bu ka ta sai di bu ária di konfortu si bu ka odja un algen ki ta faze igual. Bu fla si, ok, si el e sai di undi ki e ben, di undi ki e sta, di undi ki e sta gósi li, é pamodi el e faze. N krê sigi kel kaminhu la pamodi é un bon kaminhu. É ka un kaminhu ki tudu algen sta faze, má é un kaminhu ki si mi N bai, N sai ma N ta konsigi. Pamodi gósi li mental health é un di kes kuza más inportanti ki nu ten na nos. Dinheru nu ta faze. Fika sexy nu ta faze. Pui kabelu nu ta faze. I kel-li si e bai, dja bai. Minis, ka nu xinti medu fala ku terapista. Nos família é ka terapista, es ka ta pa skóla di terapista. Nos nos amigu é ka terapista, é amigu. E ta obi nos prubléma sigunda, e ten más un amigu ki é más se amigu inda. Nton, ka nu xinti medu di panha un prufisional di da-l nos pézu. Fami, amigus alvês es ta obi nos prubléma, ma es meste tende ses. Yeah, es ta obi-u pamodi é amigu, ten ki ta obi-u. Ami N ta konta nha amiga se prubléma, el ta konta-m se prubléma, ninhun di nos ka ta Ka ten djuda un soluson, kunpanheru. yeah. Ka simé? Un terapista, un prufisional, el bai skóla pa kel-la, Yeah. el trenadu pa kel-la. Da-l un xansi. Talvês kel 5 minutu ki el sta obi-u é un pézu ku sta ta Yeah. tra bu riba. Tudu nos meste un terapista. Ami tanbê meste terapista. Mi sô N ka ta konsigi handle tudu kuza. Nos família, es meste terapista. Ka nu dexa algen julga-nu pamodi nu ka djobe kel ki é midjór pa nos kabésa. Ka nu xinti medu di fla nos família, Stop! Gósi é ka bu bês. Gósi é Gósi é nha óra di bês. djobe profesional. Ka nu xinti medu di poi nos kabésa primeru. Ya, família é inportanti, abo tanbê é inportanti bu saúdi mental. Djobe ajuda. Terapista é ka sô xinta obi bu prubléma. Nton, 4 anu na skóla é sô pa el É sô prende pi xinta. obi. Nton, el tinha pasiénsia. Nton, nu prende apresia trabadju di kada kunpanheru. Nha dédu, nha dédu ka ta trabadja sen unha, nha unha ka ta trabadja sen mon. Nton, kada un di kel-li é inpurtanti. Pamodi ki é inpurtanti? Pamodi korpu umanu é fetu kabésa, tronku i menbru. Tudu es ten un papel. Ten un funson. Funson diferenti. Nton, nu dexa família dizenpenha se funson, nu dexa amigu dizenpenha se funson i psikólogu dizenpenha se funson. Kel-la, kel-la é txeu inpurtanti pamodi é txeu difísil, ta inda más si un algen ten un trauma, é txeu difísil pa fla si, ok, N meste di ajuda. Bo trabadja dia interu, bu bu terapista é ka sô gentis na kaza, má bu ta xinti un alíviu di bai kaza fase fogu, N ten algen ki N pode fala ku el. Má ten mumentus ki bu ka krê fala ku família pa bu obi opinion. Ten mumentus ki bu krê sô xinta pâpia pa dôs óra. Sô pâpia pa pa ten un algen la pa obi-u, pa ka julga-u, pa un algen ki ka konxe-u. Ka ten ki ta fla-u nada sobri bo, oh bo é kel-li, bo é kel-la. Nau, sô xinta obi-u fla, ok, dja kaba. Gósi é óra di bo, dja ka fala, gósi é óra di bo bu toma bu disizon pa sabe kuzê ki bo bu ta bai pa frenti. Pamodi ten kel algen ki nu ten ki, el ten ki mostra-nu ma el é vunerável. I txeu algen, ami Ami N ka ta ben da-u nha pankada. Izénplu, gósi di mi N ka ten kel kunfiansa di xinta na bo pa N da-u nhas prubléma, pamodi é nha fraka péli. Nton, mas N ten algen ki N ta txiga ku el pa N da-l nha fraka péli. Mo ki fla, N ta txoma-s di trubiseru. Modjadu N ka pode da-s. N ka pode ben konta, minina oji bu sabe kuzê ki pasa ku mi? Minina mi tanbe oji kel-li ki pasa. Nu sta riba trubiseru modjadu. Nton bu sta bira-l pa kel otu ladu sta modjadu, kel otu sta modjadu. Un terapista, ó ku txiga la ku dizabafa, dipôs ki el fla-u, sprimenta kel-li. Terapista é kel ki bu ta konekta ku el. It's ok pa bu bai un algen primeru dia bu ka konekta. Da-l second chance, ka trabadja for you, oh well. Djobe otu. Ten. Ma é ka pa nu ben disfama-l ma el é ka bon terapista. I txeu bês nu ta fadja kel-la pamodi nu ka ta. Anos kriolu nos é bon na Ka ta disfama. da xansi. Nos é bon na disfama pamodi un bad experience. I nos é ka bon na da sigunda xansi. Ma sigunda xansi é nisisáriu. Kel-la kel-la é txeu inpurtanti, kel-la é kel-la é txeu inpurtanti. Kel-li ki é parti di di podcast pa txeu algen sabe más sobri un pesoa di un forma más internu di ki superfisial. Pa superfisial na Facebook tudu bunitu. Mi super Facebook N tene kabelu bunitu di kel-la, ma mi la na kaza mi é feia. La na kaza mi é sen kabelu, sen makiaji, sen sen nada, pamodi la ki N ta xinti nha pesoa mesmu, la ki bu ta kre, ok, kel-li ki é mi. Facebook tudu algen ta kre odja kuza bunitu, ma ningen ka sabe di ken ki bo bo é di porta pa fora, like o ku sta dentu bu kaza bo so o ku algen ki bu ta kunfia nel. Nton e txeu inpurtanti di bu ten kel algen ki bu ta kunfia nel na kaza, ma tanbe sabe ma bu ten, ok, dja N sai di kaza N ta fala ku un algen ki ka konxe-m, un algen ki ka sabe di mi, o ki N tene kabelu o ki N ka tene kabelu, un algen ki so kre xinta pa obi di nhas prublemas i djuda-m. Alves un palavra ki es ta fla, i sima ku fla ma algen ta ben li, ki alves ku tudu prublema na kaza bu ta fla, oh, moki bu dia bai? Ta xinta ta txora. Pamodi alves so kila ku mes ki sabe. Un algen ta fla si, Bon dia. Ami bon dia ta mata nha vida. So algen manda un mensajen, bon, ten un bon dia, ave maria. Bu ka meste nen ki sen oki N sta. N pode sta un mo kontenti, un mo xatiadu, bu ta kada-m kel un bon dia, nha dia muda. Pamodi palavras ten puder. Ten, ten sin. E ten puder pa magua, e ten puder pa muda dia. Nton, nos ki ten ki ser óptiku pa nu sabe kal ki ta kuza. Pur isu ki no nu ten ki ten un algen pa nu diskarega ku el. Nu ka pode, kel ki nu sa ta uza li é maskara. Bu ka pode fika ku maskara dia interu, bu ta sufoka. Nton, ten kel óra ki bu ten ki faze-l si pa txiga pa fulha na lixu. Fulha na lixu ku família, família ta ama-bu. Ku prufisional el ka ta ama-bu. Ten algen ki meste ba terapista ta grita. Aah! Mi N ta faze-l dentu kaza. Un dia propi N grita nha subrinha fla si, Abo? N fla, Ku meste grita, grita. E grita e fla si, E dinha? N fla, Ya. Alvês bu ta sta bo so, bu ta ka tra di kabésa, grita bu alivia. E fla, Ta jura gome? N fla, Ya, bo ten 11 anu bu sta atxa ma ajuda otu algen? Bu ta atxa ma grita bu sta dodu? Nau, alvês bu sta meste di tra di bu kabésa, dja bu sta kansadu, dja bu sta sufokadu. Let it out. Pamodi txeu bês nu ten mania di poi maskra dia interu. Maskra é ka bon. Bu ten ki ten algen ki bu ten ki fla-l kel ki bo bu ta xinti, kel ki é bu realidadi. Mésmu ku bu parseru mésmu. Ten ki fla-l kuzê ki bu sta xinti. Dja nu sta na novu jerason, nu ka sta na jerason di konta amiga kuzê ki sta pasa. Nu sta na jerason di txiga na diretu au pontu di prubléma i rezolve pontu di prubléma. Nu ten jerason. Ki óki nu ta deta pa nu ka xinti medu di fla kel-li kel-li ki sa ta pasa. Nau, kel-la é txeu verdadi. Nton gósi, pa Jó, kal ki é bu planus pa futuru? Kal ki é planus pa Jó? Gósi bu tene novu salon ki sta ben abri, más grandi. Ku fé na Deus, dipôs di kel-li sta ben abri más grandi inda, undi ki Jó ta xinta na kaza, tudu algen ta sta na salon, má bu ka ta konsigi pamodi kel amizadi ki bu ten pa tudu algen. Má kal ki é planus gósi pa futuru di Jó? Bu sta kontinua ka ta djuda más algen ku business consulting? Kal ki é más planus pa Jó? Nha, dés ki N entra na mundu business, I don't know, nha Nha favorite thing to do foi business consulting, pamodi N ta atxa ma kel é úniku ki N ta konsigi da pa tras pa kel ki N I bu prende sta longu es prende au vida. mésmu ténpu tanbê. I N ta prende i N ta atxa ma kada korajozu ki N pintxa ma é ta oia diferénsa. Pa tudu kes ki N abri business es ta atxa lógu ma dja nu bira tudu trópa. Dja bai? Nton nhas planus gósi li é abri kel salon sima N tene gósi li pa pesoas kumesa trabadja pa N da más oportunidadi pa trabadju, pa abranji fio. Dipôs di kel-la, pa N foka sô na business consulting. Pamodi N krê kontinua ta abri más inpreza. N krê pa nu vive kel American dream. N krê pa nu vive kel Merka ki nu é na Hollywood. N krê pa nu faze nos Hollywood na nos dia-a-dia. Pa nu vive déntu kel paraízu. Nton, N sta ben foka más txeu na business consulting. Salon ta kontinua ta funsiona. Infelizmenti N ka ta pode da salon tudu business consultant tudu, mas fin di simana N ta didika mas pa salon y business consultant ta Na fika dia di nha simana. dia-a-dia. Nos Yeah. sta bon y dja nu sta na txiga na fin di nos podcast. Bu fla ma sta nervoza ma bu ka staba. N staba. Tudu sai asin, tipu ki bu pripara-l propi. Mas muitu obrigada mesmu pa bu kunfia na seriedadi di nha podcast pamodi inda mas kuza na kumesu txeu algen ka ta pensa, oh N ka sen xinta pa N fla-l di nha vida Pia pui na youtube ou ki seja sen ser un seriedadi nton obrigada N ta akredita ma kada palavras ki bu ki bu fla fala oji kada mensajen ki bu dexa ta ten un inpaktu na vida di kada algen pa algen txiga na bo pa fla si fogu Jó kel ki bu fala bu falal tãu sabi mi N kre sabi mo ki N ta kumesa N kre sabi kal ki é pasus di pa N pa N fazi gosi li pa N ka ten medu di txiga un algen pa fla si ok N mesti nton keli ki é Ki mensajen ki N kre dexa? Muitu obrigada pa pa aseita y nu sa ta ensera nos podcast. Ma minis nhos la na kaza ka nhos skese di da nhos subscribe na nha YouTube channel, like, comment, kualker pergunta ki nhos tene, prinsipalmenti pa kuze ki nu fala oji sobri Jó, dexa bu kumentariu la sen ki ta risponde nhos turinhu. Thank you.